Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut. Sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi Illorsuarmi Inussivimmiit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut, malinnaavigaagut arnani ajugaaniutivittut GSS aamma Nuuk. Muminnermi GSS-ikkut 25-eraarlutik siuaqqapput, NUK Nuuk aqqanileraaqqasut. Noah, Muusaarannguaq oqaloqatigeqqammerpat unamminerup arlaanni allanngorsinnaaneranik naliliisillugu allanngortikkuminaappoq. Suu, tassa GSS tassa sungiusarsimassutsimigut aammalu imminnut ilisarisimassutsimikkut taama inissisimapput, taamaattumik uuma unamminerup ingerlanerata allannguuteqangaarnissaa ilimagivallaanngilaa, kisianni nikingassut annikilliisinneqassappat Nuup kukkunaveersaarnissani taanna eqqumaffigisariaqarpaa, taava ukua isertitseriarnissaannut periarfissat eqqarsaatigalugit isuata tungaaninngaanniit Aviana Kaajammaap iserteriagaa kingulliit marluk taakku iluatsimmata, taamatut Christine V. Langep eqqumaffigineqarnermigut assersuisunik marlunnik ataatsimilluunniit nassataqartarnera eqqarsaatigalugu taanna allat Elisa taanna iluaqutiginiarsinnaagaat eqqartorpaa, kisianni assersuinermi Nuuk allaanerusumik iliorsinnaavallaanngilaq, sassarterpallaassappata GSS-ip arsartui sukkaqigamik tassa qaangiinnariaavaat. Suu. GSS-ikkuulluni aamma nuannerunaqaaq taamatut arsaqatigiittut taama ilisarisimatigaluni. Kisianni tassa uku pingaarutillit Ivana Holm, Andrea Hallmann, Najaja, ukiualuit immaqa ingerlanerini aamma unikkaallakkiartortussaassapput. Immaqa ukiut tallimat tulliuttut ilimanarsinnaavoq. Arsamut arlaannik nippusimasoqannguatsiarmat imaluunniit kiagunnerup kinguneranik nasalersimanerpoq. Taanna allamik taarseriarlugu unammineq maannakkut ingerlateqqissavaat. Tassa Inussivimmi Issiaviusinnaasut tamarmik inoqarput. Aamma unammisut tulliuttussat nuannerunartorujussuupput angutit ippassaani Nuummiut GSS-imut. GSS-ip naapeqqaarami målimik ataatsimik. Suu. Ajugaanikuupput. Monika Olsen. Olsen. Periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Maannakkut Rina Møller Lorentzen. GSS-ip måliani isersimatinneqarpoq. Aamma nunanut allanut unammisartunut peqataaqqilernikuugami. Suu. Maannakkut aamma tassa aallartilluaraangama aamma assersuisunit ikiorneqarluartilluni suli isertitsigiuffigiuminaanneruliinnartarnguatsiarami. Suu, taamaappoq. Tassa målimiittuusartut GSS-imi pingasut tamarmik pikkorissorujussuupput. Satsia ala. Isertinngeqqalaarpaa. Tassa mumilivinnermi Aviana Kaajamat Nuummi iluatseqattaaraluarpoq kisianni immaqa seeqquni immaqa ippigisimammagu. Aap. Massakkut iseqqaartuni ilaanngilaq. Aamma ukiuni tulliuttuni pisariaqartinneqartut ilagisussaagaat. Aamma nunatta avataani misiliinissaq aamma misissullattaagamiuk taamaattumik. Suu. Nanginnaveersaarnissaa pingaaruteqaqaaq nunanut allanut unammisartutsinni pisariaqartinneqartussaagami piareerluaqqoriaruni. Nivi Silassen. Kusanavimmi arsaq inissillugu isertippaa. Tassa GSS-ikkut taamatut arsaraangamik naligiittut suleqatigiinneq ukuarnat sakkunnguartarmassuk arsarluarnerpaamik toqqaaniartunut ajornakusoortannguatsiarpoq. Suu. Imatut naligiit ilai imaassinnaasarami tassa arsartup ataatsip sunniuteqarujussuarneratigut taamatut inissittut. Soorlu K-33 angutini Patrick ilaa. GSS-ikkut arsartuuni aamma isertitsinerpaajuni ajoraluartoq Ivana Holmi assersuisuni pingaaruteqartorujorujorujussuuvoq. Taavalu aamma inimi isertitsiniarnerini titarnerup killingani assersuisunik aamma ingalassimatitsillaqqittorujussuusarluni. Anguniagaqaaq immaqa. Naa. Aa. Tassa pissartanngorniunnerit Ilulissani pimmata Nuup GSS unammillerluartorujussuugaluarpaa. Unamminerup pissanganartorujussuarmik killinnerani straffit iluatsinngitsuukkat assigiinngissutaalaarnikuupput. Sasha Sheep minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aajuna Ailip niaquatigut eqqoramiuk. Suu. Sashianngikkaluarpoq aamma paatsuungarpasippoq minutsini marlunni anisitaagami. Aajuna. Tunniutiinnarallarunannginnami aasiit. Suu. Christina V. Lange taanna pineqaraluarluni takanna isersimaqqiinnarpoq. Kakkaak. Kusanaq. Tunniussualaavikkaluarpaa kisianni aamma Rina Møller Lorentzen. Målimiillaqqeqaaq. Iserluarpasippoq Rina. Tassa unamminerit naligiiffiuallaanngikkaangat malunnartaqaaq aamma isiginnaartut nipaatsorujussuit. Inussivik inoqartigaluni nipeqarpianngilaq. Ilimagisinnaavarput unammineq tulleq naligiiffiussappat nippasimaartoqarnerungaatsiarumaartoq. Ilaana. Utaqqisinnaalluarsinnaaneq GSS-imut assut iluaqutaasarpoq. Aja Lyberthip isertitami arfineq-aappaat. Christine Lange. Christine Lange isertitsivoq. Unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Sunamita tunioraateriaaseq maannakkut misilinniarpaat. Andrea Heilmann usserialersoq. Neqarmi immaqa frikastimik kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Suu. Ajaaja assorujussuaq tunniussisartarpoq. Assut. Taninnguaq Larsen taamaasilluni periarfissilluarlugu. Assersuisoq tiguaqqaarlugu arsaq tunniuttaramiuk. Aajuna. Iliminut. Takuuk. Marluk. Suu. Pisarivai. Paninnguaq aamma tassani nikillualaavikkami. Ajaaja arpaffiata illuatungaanut. Muminnermiit GSS maannamut marlunnik isertitsisoq. Nuuk. Pingasunik isertitsinikuuvoq, aatsaaginnarli Najaaja Lyberth isertitseqqippoq. Ina Møller Lorentzen iserluavippoq. Periarfissarujussuaq. Suu. Pilunnguaq Olsenip pissarsiarigaluarpaa. Illuanilu. Aamma. Aamma. Heidi Rask. Rask. Inussivik nipaarutiallakkaangami. Inuit tusind isersimaqatigiit sunaaffa aamma taama nipaassinnaatigipput. Tassa. Ja, ja, målimilu Rina piareersimalluarpoq. Illuanili aamma Najaaja sukkalluinnarpoq. Assa. Sungiusarluarsimavoq assut timimigut. Assut finalerluarpoq. Unammineq aallartimmalli taamarujussuaq ingerlarsuinnaavippoq. Christina V. Lange alloqarpallaarpoq. Titarnerup kissinganut. Kusanaq, tunniuaannerat. Tunniullualaavippaa, Ivaanap isertitaasa pingajuat. Silataaniittut assersuisunut nikerartitsipallukkamik. Ivaana aamma pikkoriffigisaramiuk inissinnissani tuniuminarsarluni. Arsaq sungiusarfiup nalaaniit Unammiffimmik pigaluarpoq. Ajornartorsiutaasinnagulu. Annisipallanneqarluni. GSS-ikkut siuaqqatigalugit qasuuminatik tassa. Suu. Assersuinermi tassa aajuku aamma suli supataarujoorput. Dommerit tassani kivippaa. Minutsit aqqanilissaat maannakkut ingerlavoq. Siullermik unammigamik GSS 48 17-imik ajugaanikuuvoq. Målit taakku 48 isertissimasatik uani unamminermi angoqqiinnariaavaat. Taama ingerlarsuinnarniarunik. Najaja suli ingerlarsortorujussuuvoq. Uani unamminermi GSS-ermiuni arsarluarnerpaatut toqqagaaginnariaavoq. Suu. Assersuinermi isertitsiniarnermi assut malunnaateqartorujussuuvoq immikkuullarissumik Najaja. Christina V. Lange assut GSS-ip assersuisuinit eqqumaffigineqarluarpoq. Titarneq qaangerlugu. Aili Pedersen. Nikorfammat Nuuk tunioraannerminik nangitseqqissinnaavoq. Monika Olsen, kisianni Rena Møller Lorentzen. Isertitseriartut tungaanut aallariarnermigut isertitseriarnissamut periarfissaq annikillisingaatsiartaramiuk. Suu. Asseereermat Renap aamma erinarsugaa appinneqarpoq imersuarmi. Tassa Rena nunatta avataanut nuukkallarluni misiliillattaanikuuvoq Danmarkimi unammisartuunikuuvoq. Suu. Aamma Savalimmiuni Klaksvík. Suu. Unammisartooqataaffigalugu. Nuup målmandia Heidi Rask assilluataavippoq aasiit. Nuummiunut una tassami allannguinissamut iliuusissaaleqinalaarnarpasippoq. Kisianni nuannersumik arsarnertik aamma atuinnarsinnaavaat. Aamma akiuupput suli. Inissisimaffimminnik allannguipput Christina V. Lange isuata tungerpiaanut pitillugu. Taavalu Nana Chemnitz Frederiksen isuaniittaraluartoq tunuata tungaanut maannakkut inissisimatillugu. Taava tassa timersoqatigiiffik Nuummi unammeqataasarnikut arlallit tassa nunatta avataanut nuukkallarlutik misiliipput aamma nunanut allanut unammisartoqarneq eqqarsaatigalugu taamatut akulikitsumik iligiinnut sakkortuunut unammisarnikkut misilittakkatigut katersineq aamma nunanut allanut unammisartutta iluaqutigikuttoorsinnaavaat. Nuunu Maria Lukassenikkut Ivalu Bjerre aamma ukiut arlalialunngorpat inuusuttuaqqani Nuummi unammeqataasarnermi kingorna Danmarkimut najugaqarluni maannakkut assammik arsarneq ingerlappaa. Suu, aamma uku iluaqutaasaqigamik weekend tamaasa unammisaqattaartarnerit ukiumut ataasiaannarnatik. Team timeout, Nuup piumasarivaa. Ai, takuuk, ai, tusarnaalaatsi. Takuuk. Taktikkera tali flow amma, flow ammapput, ila qasseersoq, qeqqanut iluatsippallaat, qeqqanut, qeqqanut. Marluk 20-ssii tullia frissaaq. Ila sæson naallugu tungujussuarpoq 20-arlugu tullia, tullia, tullia. Ila marluk 20-tigit pingajussaat 20-niarutigu ajornartorujussuuvoq, ajornannginneq ujartuinnartigu. Christine marluk 20-juaannarpoq, soorlu taava ingerlateqqissanngilarput. Ila taava nukippassuit atussavagut. Taava sanianiittoq aallariissaaq. Putuanut. Ila. Imatuunngitsut utaqqeruussaaq tunniunnavianngilaq. Massakkut tunniutissavaa piareersimagussi. Hej. Tassa arnat unammersuarnerat tassa taamaasilluni naammassilerpoq. Taava tassa uiminnatsitsinermut atatillugu aamma nersornaasiinerit assigiinngitsut pisarmata. Nersornaasiinerit pisussat tassaapput akiulluarnerpaaq, assersuilluarnerpaaq, iliminut naleqarnerpaaq, tuluttoorlugu most valuable player. Taavalu neriunaateqarluartoq isertitsinerpaaq, taavalu ukiup iligiivi arnani angutinilu taakku taamatut akissarsititsinerit pisussaapput. Angutit finalernerat naammassippat tassa akissarsitsinerup naammassinissaata tungaanut maani KNR2-mi aallakaatitsinerput ingerlakkumaarparput. Suu, Nuummiut time outermi eqqartorpaat arsamik isertitsiniarnerminni arsaq ingerlalluarnerussallugu uani takussuarput. Arlaatigut allannguutaassanersoq taamatut isumaqatigiissutigisatik atussaneraat. Suli iluatsippianngilaq, tassa attorneqartinnatik assersuisut marluk tigoreeraangamikku arsaq ingerlatipalluttartussaagaluarpaat. GSS-ip nutaartaatut oqaatigisinnaasarput Tanja Christiansen. Iligiinnut tassa aamma ikkulluarsimavoq. Suu. Minutsit isersimanermini imminut periarfissiissutigineqartut atorluartarpaa aamma sukkallunilu assammik arsarnermut pikkoreqigami. Taamaappoq. Aajuna. Isertitsigaluarpoq. Taanna sioqqullunga ajattaasoqarmat frikastertussanngortinneqarlutik. Aili sakkortoqisumik. Uani unamminermi isertitami tallimaat isertippaa. Tunniusseriasaartarnera taanna GSS-ip ilimatsaassimallugu asserluarpaat. Suu. Asia Zeeb isertitsivoq. Monika Olsen, taannali Rena Møller Lorentzen-ip piareersimaffigilluarpaa. Suu. Aajunalu Tanja Christiansen. Uani unamminermi isertitani siulleq isertillugu GSS 34-raartippaa. Nanna Chemnitz Frederiksenip iserteriakkani iluatsinngereeraa. GSS maannakkut arsartunik arlalissuarnik taarsiisimalerpoq. Suu. Cecilia Sukow maannakkut isersimatinneqarpoq. Tanja Christiansen isersimavoq. Taamatuttaarlu Pilunnguaq Broberg. Anja Hallmannilu isuani. Ka. Tunioraanneq Anja Hallmannip sikkatsisilluaramiuk. Suu. Taamaasilluni Aili Pedersen annerusumik akornusersorneqarani isertitseriarnissaminut periarfissarsilluni. Suu, Anja aamma assersuisut tiguaramigit taamaasilluni Aila. Aili inissanilluarluni. Nuummiut aamma taamaasiorsinnaasuugunik aamma periarfissaq takkuttassagaluarput. Rene Møller Lorentzen asseeriallaqqittaqigami. Suu. Isertitseriarfissat asserluarlugit taamaattumik aamma periarfissarsilluaraluartut ilaatigut inissinnarliorsinnaasarpaat. Aamma isumalluutaangaatsiartussaavoq VM-imut anguniuttoqarnissaanut. Suu. Tassa kingullermi Rina. Takkaak titarnerup killinganut. Periarfissarujorujuk. Pilunnguaq Brobergimut Aili Pedersenip tunniullualaavikkaluarpaa. Suu. Heidi Rask tassani piareersimalluarpoq. Tassa kingullermi VM-imi anguniunnermi, unammineq kingulleq Rina peqataasinnaajunnaarnikuugami seeqquujarnikuulluni. Ima, unammisaasa ajugaaffigereernikuugaluarlugu atorluaramikku pulaatigut isaatitsillugit. Immaqa tassa taamaasillutik kalaallit angutinngitsoornikuupput finalemi ajorsarami. Christina assersuisua allanngoriarmat qangaammallu qaangerikatappaa. Christine sukkalluinnaqqissaartuugami. Taamaannakkut GSS-ip målimiittuisa pingajuat isertinneqarpoq. Pilunnguaq Broberg tamatumuuna iluatsillugu. Assut aamma inissarsilluaqattaarpoq. Tunioraannera sivitsulermat dommerip tallini kivissamaalerunaraalu Paninnguaq Larsen sakkortuallaamik tigummineqarmat Nuuk arsamik tunioraannerminik nangitsisinnaanngorpoq. Aviaja Heilmann assiilluarpoq, team timeout. GSS-imit piumasarineqarpoq. Yes, torrak, imilaajarluta. Isersimasut taakkuinnarallarput, femmitserpugut suli forsvar. Torrak, taamatut nikeqattaarnersi ingerlatiinnassavarsi. Kommunikation. Paasa, højre, ingerlatissavarput, Cecilia overgang, Pilu, Tumi uani nisisimaannassaatit. Cecilia over på den anden side. Ja, toer. Ja. Der, Tanja maanga nikiimeriarlutit. Aili aggissaaq, streg marluk periarfissaapput, Fløj tamarmi piareersimaannassaasi. Assut! Assut! Tassa. Qanorlu qaammat tullia kalaallit anguniutilerpata VM-imut isiginnaartut Inussivimmi nuanneq. Maliusaliortut. Suu. VM 1986 Mexicomi pimmat taanna takoqqaarparput. Mexicomiut aallarnigaat isiginnaartut tulleriiaarlutik nikueqattaarlutik maliusaliortarnerat. Eqqaamasaqallaqqinnera Noah Mølgaardip tupinnalaartarpoq ilaanni. Paninnguaq Larsen periarfissarsiorpoq tigummineqarlunilu. Ai, ai, ai. Periarfissarujussuaq pissarsarigaluarpaa kisianni assorujussuaq qaangeeriallaqqittarpoq. Assut. Aatsaat akioqqortunngilaq assammik arsarnermi killiffia imaannaanngitsorujussuuvoq. Ilaa. Taama ukiukitsigaluni. Aammalu nunami unammisartuni tupinnanngitsumik toqqakkat ilagivaat. Suu. Ukiut tulliuttut misilittakkatigut katersineq. Aammalu sungiusarneq ingerlatiinnaruniuk sumut killikkumaarnissaa. Suu. Assorujussuaq pissanganarpoq. Tanja Christiansen målmandimut uuminarunalaartumik. Aap. Attoraluarpaa. Kisianni Tanja sakkortoqigami aamma. Minutsit arfinillit sekundillu 30 kinulaarlugit amigaataapput GSS-ip arnartaasa pissartanngorlutik nuannannissaannut eqqaamanerlunngikkukku tulleriit 13-it. Tassa pissartanngortussanngorpoq taanna. Anguneqarallarnavianngilaq peqatigiiffinni allanit. Christina Lange. Tassa GSS-ip pissartaasaqattaarnera sioqqullugu rekordi Nuup angutitaasa piginikuuaat ukiut arfineq-marluk tulleriiginnarnik pissartaasaqattaarnikuugamik 1990-ikkut ingerlaneranni. Suu. Taava tamatuma kingorna GSS-ip taamatut inissisimasuuneq tiguaa. Angutit eqqarsaatigalugit taamatut ukiuni tulleriiaarisut kingumut qivialaassagutsigit 1983 tikillugu S-68-ip angutitai. Taamatut ukiut tallimaanngikkunik taakkunannga amerlanerulaartut pissartaasaqattaarput. Taava tamatuma akornanni B-67 pissartaareersoq. Ililiarmiut timersoqatigiiffiat I-69 1985-iminngaanniit 1990 tikillugu pissartaasaqattaarput 1986-imi Aqissiap pissartanngornera eqqaassanngikkaanni. Taava tamatuma kingorna Nuuk, SAK, GSS-ilu tassa sunniutilerujussuartut inissisimanikuupput, arnani allanngorarnerunikuuvoq GSS SAK pissartaasaqattaarnissaa tungaanut, tamatumalu kingorna GSS pissartaasaqattaalerneranut. Suu. Kisianni aamma ukiut arlallit Nuummi unammilluarneqartarnikuuvoq GSS. Qassimiunerpoq. Piareersimaannassaaq anillannissamut. Arsarneq ingerlatiinnarlugu rundgang aallarniutitut ingerlatiinnassavarput. Tålmodighedeqarluta 3 metereqarpat aallaqqaataani rundgangeqqiinnarlugu arsaq ingerlallugu. Ila stregimi toqqaannaq tunniunnaveersaarlugu naqqatigut. 100% sikkert. Tassa Kimmi piumasaqaasersuilaartuartartuuvoq qanorluunniit unammineq nikingaffiutigigaluarpat. Suu. Unamminermut sungiusartarsimasut miseraalaarnissaannut taamatut piumasaqartarpoq. Tassa eqqartuleruttorluguna arnat aamma unammersuartarneranni ilagiit sunniutillit assigiinngissutaartarnikuupput, Kaassassuup arnartai 1980-ikkunni assut aamma pikkorissorsuullutik ingerlarsornikuupput. Tamatuma kingorna Nuummiut Timersoqatigiiffii GSS aamma Nuuk aamma ajunngivissumik ingerlapput. K-33 aamma arlaleriarluni pissartaasarnikuuvoq. GSS-ikkut pissartanngornikuuvoq. Frederiksen. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Uani unammersuarnermi ilagiinni naleqarnerpaatut Christina taaneqarnissaa ilimagipajuppara. Arnani. Arnani. Nuummi sunniuteqartorujorujussuugami. Takkaak. Aja Silassen tunniussillaqqattaqigami. Assut. Pilunnguaq Olsen uani periarfissarsitilluarpaa. Kisianni GSS-ini tassami arlaliupput nalituut najaajaasinnaavoq aamma. Taavalu K-33-miuni Mia Egede Rasmussen. Suu. Imatut sungiusaasuutigaluni. Holdiminut assut kivitsisuusoq. Kanu P. Grønvold. Arfinilissaa isertitsivoq. Nuuk maannakkut periarfissarsiorpoq isuatungaanut Aviana Kaajammammut iserteriakkanili iluatsinnagu. Ajunngivissumik oppressimik taasagaanni Ajaajap periarfissiulluaraluarpaa. Minutsit marluk sekundillu 40 minulaarlugit amigaataapput GSS-ip tulleriiginnarnik 13-issaa pissartanngornissaanut. Panu Grønvold kusanavissumik tunioraatereernermi periarfissarsiorujussuarpoq. Motorvej. Aja Olsen. Silassen. Silassen. Tassa pilersaarutit malillugit angutit finalernerat nalunaaqutaq tallimat qaangerluutannerpingasu aallartittussaavoq. Taava aamma arnat finalilernerattuulli persuarsiorfiusumik finalimi peqataasussat isaajumaarput. Taakku piariilinnginneranni tapersuinermik finalimi qilanaartuusiilaarumaarpugut taama immikkuullarissumik tassani naapitassaqaratta. Aap. Christina V. Lange arfinilissaa isertitsivoq. Tassa Christina assut nukittusarpoq. Målinut apuunniaraangami. Tassa GSS-ermiut imminnut pilluaqqusaqattaallutik aallartereerput. Tassa GSS-ip arnartai angutitaalu inuiaqatigiipput taamatut ukiut 13 kingulliit tulleriinnit pissartaasaqattaarnerminni. Angutit finalernerat naammassippat tukujumaarparput tamanna allanngortinneqassanersoq. Suu, pissanganarpoq. Aja, kusanaq. Arsaq isertut pinguttoq. Ivana. Taakkua GSS-ip arsartui ajornattupilussuupput. Aamma immikkuullarittorujussuuvoq nunatsinni timersornerup oqaluttuarisaanerani. Iligiit ataatsip tulleriit 13-it taamatut nunatsinni pissartaasaqattaarsinnaanerat. Uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqarneqartussaapput GSS-imeersut aammalu Timersoqatigiiffik Nuummeersut. Najaaja løbertioriaannaavoq. Suu. GSS-imi arsarluarnerpaatut toqqagaasoq. Christina V. Lange Nuummi arsartuini ilimanaateqartorujussuuvoq. Kisianni aamma Ajaaja isaatitserujussuanngikkaluarluni isertitsissutaasunik tunniussilluaqattaarpoq. Suu. Arsarnermik aamma sukkatsisitsisarluni arlaleriarluni. GSS-ermiut pilluaqquagut aamma soorunami Nuummiut aamma pilluaqquagut nummer 2-nngornerini. Suu, taanna. Christina. Ilimanaqaarami. Suu. Pokaliaraatini ulikkaassuup. Suu. Ukiut tamaasa taamatut arlaleriarluni toqqagaasarpoq Christina V. Lange. Ja, Najaaja aamma inissaminiippoq arsarneq aallartiinnavissoq sukkaqaluni, tunioraalluartorujussuuvoq assersuinermilu aamma assersuilluaqaluni. Tassa angutit finalertussat piareereriarpata malunnaanerput angerlassavarput GSS-ip arsartui illersuisuilu pilluarujussuaritsi angusanik imaannaanngitsumik ukiut 13-it tulleriit immikkuullarissorujussuuvoq aamma Nuuk sølvinnaanneranni pilluaqquagut taava angutit finalernissaannut erniinnannguaq tassa piareersartoqalissaaq taannalu aamma oqaloqateqarnermik aallarnerumaarparput. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalavit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Tassa angutit 2023-mi pissartanngorniunnerminni finalermissaat aallartinnissaq utaqqisaaginnalerpoq. Tassani finalemi immaqa immikkuullarissillu aamma taasinnaasatsinnik maannakkut nikorfaqateqarpugut Charlotte Lyberth. Kiatit nunatsinni asseqarunanngilaq. Kiativit oqaluttuassartaa nassuiaqqaalaartagukku. Aap. Ernikka akerariikkamik. Taamaattumik arlaannaalluunniit immikkoortinniannginnakkit. Taamaammat taamaalinikuuara. Tassa aajuna GSS. Aap. Lars Ole Lyberth. Aap. Nummer 41 Nuuk. Kaarlo Lyberth. Qanoq misiginartarpa? Ataasialinngillat imminut taamatut unammillutit. Suu, tassa indledningskampimi målimi ataatsimi ajugaammata oqarpunga: Allatut erneqaaq, nukarlerli. Kisianni massakkut finalemi soorunami pissanganaqaaq qanoq inerneqarumaarnersut. Aamma GSS assut nukittugamik. Tassa ukua ernitit tamarmik pikkorittorujussuupput. Illit qanga maluginialerpit taamatut piginnaasaqartut, tassami Kaarlo Lyberth taavalu Lars Ole Lyberth, Super Larsertungaat ilaasa, tassa taakkua iliminut sunniutilerujussuummata. Mikisuusulli haaliliaallugit tassa uteriikkamik tamarmik. Taamaammat mikineraniilli taamaareerput. Taava taamatut inerinnerminni inissikkiartornerat ilissi angajoqqaatut misigisat qanormita ippa? Pikkunartaqaaq, sualummik massakkoqqissaaq. Ukiorpassuit GSS mesterinngortuaannavippoq taava kiisami NÛK siuarput, kisianni soorunami apeqqutaavoq ullumikkut qanoq arsarnissaat. Pikkunartarpoq. Tassa unamminermi qanoq inissisimasarpit? Tamaasa illersortarpakka soorunami. Suu. Allatut erneqaaq. Qanormi isiginnaarlutit qanoq ingisarpaat, kiatit una asseqanngitsoq atorlugu takkukkaagavit? Nuannarisorujuuaat assut. Ullumikkummi qanoq illit ilimasuppit, aamma illit assammik arsarnermi ila soqutigisaqartunut ilaagavit? Suu. Assammik arsartarnikuuvunga aamma uanga 80-ikkunni. Taamaammat misigisimanartaqaaq, soorunami pikkunarlunilu nuannertaqalunilu. Tassa isiginnaartut nippassimaartorujussuusaqattaarput ullut kingulliit. Tappikani isiginnaartut akornanniilluni misigisarmita qanoq ittarpa? Pikkunaq assut, nippakkaangata assorujuk nuannertarpoq. Qiasunngunaannangajattarporluunniit. Tassa finale aallartinnissaanut tassa isaanissaat utaqqisaaginnalerpoq. Illit qanoq unammineq issasoriviuk aallartilersoq? Pissanganarpoq. Pissanganartorujussuussaaq ilimagivara. Tassa Ernersi Kaarlo aamma Savalimmiunut nuukkallarluni misiliinikuuvoq. Qanormita ippa ilissiulluni taamatut aamma nunarput qimalaarlugu misiliimmat? Soorunami aallarmat maqaasinarpoq. Aamma inuttaat soorunami nuannaraa aamma Savalimmiuniinnini, siuariarsimaqaa aamma tassuuna assammik arsartarnermini. Tassa finalep aallartinnissaanut sivisuinnarpoq. Charlotte Lyberth, pissangaqataalluakuttoorniarna, aamma misigisaq immikkuullarinnguatsiarpoq aasiit ilissinnut ullumikkut. Ilumoorputit, nuanneq, pissanganaqaaq. Qujanarlu. Qujan. Taava tassa finalemi unammisuusussat iseriartornissaannut sivisuinnarpoq, tamarmik aniakaareerput, kissassertarfimminngaanniit aniakaareerlutik. Erniinnaarannguaq qulliit sakkukilliallatsilaariarlugit ataasiakkaarlutik isaallutik aallartikkumaarput. Taakku aallartilinnginneranni takoqqusaarutinik akunniliussaqalaariarluta finalip aallartilivinnera malinnaaffigissavarput muminnermi aamma naliliisitsiumaarluta. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.